broken in us, to mend what is needing repair. Yana nga gab-ihon, sanglit nadaop kami presensya. We pray, God, that you're going to open our hearts kay uhaw kami ni mga pulong. We are praying, God, that you would fill our spirits, that we may be satisfied in your presence. God, we will never find a love like this in this world. That's why we keep on coming to you. Thank you, God, kay diri ka nasusumo ha amon, diri ka nasusumo ha mga confessions, diri ka nasusumo ha pagdinaop-daop ha imo, God. That's how you love us. You are not mad in us, God, but you are madly in love with us. We praise you, we magnify your holy name, Jesus Christ. In your mighty name we pray. Amen. Praise God. Mga kabugtoan, pangalingkod po kita. It's a beautiful day. Kumusta an iyo mga adlaw? Wow, sobra ka upay, hano, napansin ko, diri kamo mga haggard yana. So, may-ada gud ada yana mga sweldo. May-ada naman nagpa-refresh, balitaw. Just to give you a light atmosphere. Once again, I welcome you all to our midweek service, especially ha aton mga online viewers. Annyeong. Balitaw, ay, na nakon kuan. Tikangan naton ini nga aton pag-iristoryahan, mga kabugtoan. Hin-o nakilala hini nga banda? O, tuman. Hin-o nakilala hito nga banda? Hira an ABBA. Hin-o dinhi maaram nga kanta han ABBA? ABBA ka. Walay. Balitaw, hin-o dinhi may maaram nga kanta nira? Or hin-o dinhi gin-anak nga 1960 or 1970? Oh, Ate Celine. Ayun an ngaran ni Pastor. Maaram ini ni Pastor yan. Nasayaw ini ni Pastor nga nakanta han una. Okay, gin-anak ka 1970, you would know this group of people. Actually, yan, just recently, nakabati ako hin ira mga kanta, ano, ngan very remarkable man gud. Asya ini an ABBA. They are, or it is one of the best-selling pop group of the 1970s, responsible for disco hits like Dancing Queen. Pati Mamma Mia, hira ini an nagkanta. Yana la kamo nahibaro. Before they formed as a group, as a pop group, ini hira nga uupat, ano, mag-aragsawa ini hira. Ini mag-asawa ini hira, pati adi. Not, ano, adi, adi. Nagbinurublag picture. Balitaw ito na nga magsapit, mara mag-aragsawa ito hira. But before they became couples, they were already singers. Han nag-form hira han group, nagin, an ira ngaran is ABBA kay an ngaran han usa is, ano it ngaran to? Magkuri kasi. Swedish iya mga ngaran, Agnetha. Agnetha, Bjorn, Benny, pati Anni. Sanglit ABBA an ngaran ira banda. In 1970s, they became so popular, especially in 1980s. But during 1980s, they disbanded. Ibig sabihin, nagbulag na an ira grupo. They stopped producing music and recordings. For what reason? They disbanded not because diri na uso an disco hito nga time, kay uso man gud an disco, di ba? Asya ini pipinatukar, but they disbanded because both of the couples divorced. Duha nga couple, mga kabugtoan, nag-divorce ini hira. I was shocked even when I read an article about nira kay nag-divorce hira, and the reason was because they became famous. Naging busy na hira, and then their lives became so different when they became famous. So we thought, ano, fame, prestige, honor, achievement, success is a great thing aton mga kinabuhi. But we don't know that in Christianity, one of our greatest stumbling block is that when we receive a victory or success in something, asya iton pinaka-test naton, mga kabugtoan. The moment or after we receive victory, how do we respond success? That's a big question. Because ABBA made us realize that getting trophy in life would make us either humble or will make you proud, or it will destroy our relationship with someone or with other people. I don't know if nakaka-relate kamo ha akon, ano, but when I was in college, ginggul-an ak. Ginggul-an ako pagiging college student. Diri tungod han mga deadline kay kuan man gud ito iya, klaro man gud nga asya it nagpapag-ol ha aton. But na-feel ko an exhaustion kay ako na la pirmi an leader. Tikang first year pa kada fourth year, akon ginkikinuha nga leader. I don't know if most of you here would relate to me, ano. Hin-o dinhi pirmi an leader ha thesis, an leader ha pagpinanmalit han mga art materials, leader pagkadto ha usa nga lugar, tanan-tanan na la. At the very beginning, I was flattered kay syempre ikaw nakikita, "Uy, ikaw an leader namon." Ano, ano. So, iba na la, iba na la an leader na ano, parang sira. Na, so, adi kita iton pinakauna naton, na-flatter kita, na-amaze kita kay imagine, among the many students nga may-ada ha iyo klase, ikaw an ginkikita nira, "Huy, maupay ka daw nga leader. Hala, hala, pag-leader ikaw didi amon." Hinan, ay, sira to. First year pa la baya kita. Tapos, pagka second year, sa fourth year, nahinggul-an ka na. That's how I felt. Because being leader at all time has made me, you know, lost my time with God. Damo nawara ha akon an time, precious time with family, an precious time for yourself, an imo tawji, I compromised it all. Then I realized, really, ano, diri talaga always it desire hit tawo nakakaupay ha aton. In our walk with God, receiving blessing, a talent, a ministry, or any gift could actually be a trial. It's a trial because it would test us kon hin-o ba an imo pipilion, hin-o an imo uunahon, ngan hin-o an pinaka number one ha imo kasingkasing. And tonight, mga kabugtoan, help me discover the answer to this big question. What will happen if when the blessing turns into curse? Ada po ito an passage naton ha Book of Luke, chapter 6, verses 1 to 5. If you have your own Bible, please read the passage with me, and you can also look at our screen. Let's begin reading. One Sabbath, short la po ini nga passage. One Sabbath, Jesus was going through the grain fields, and his disciples began to pick some heads of grain, rub them in their hands, and eat the kernels. Some of the Pharisees asked, "Why are you doing what is unlawful on the Sabbath?" Jesus answered them, "Have you never read what David did when he and his companions were hungry? He entered the house of God, and taking the consecrated bread, he ate what is lawful only for priests to eat, and he also gave some to his companions." Then Jesus said to them, "The Son of Man is Lord of the Sabbath." So that's how short our passage tonight. But may the Lord bless His words reading. As we study through the book of Luke, especially hini nga section, ano, maalaman naton nga adi kita kon diin nagtitikang na hi Jesus han iya ministry dinhi ha kalibutan. And on this section, we will also know that Jesus had already emphasized, gin-emphasize na niya nga an authority ha kalibutan aada ha iya. He had authority bisan man an mga butang nga nakapastambol ha tawo. May it be the demons, may it be the nature, may it be sin, may it be anything nga nakastambol ha aton, especially our mistakes, and even traditions in this world. He had authority tanan hito. Gin-emphasize gud ito niya. And he had even an authority to this one of the most controversial tradition that the Old Testament had implemented. It's a tradition kon diin stipulated talaga hiya. Ngan pirmi hiya gin-emphasize han mga religious authorities. And that is the tradition of the Sabbath. Talking about Sabbath, kitaon naton kon gaano kaimportante an word nga Sabbath. I'm going to do this, and the reason why I am exposing this one, kay naalala ko, hano, ha akon Bible reading. I am a curious person. Once ngani nga may nabasa ko nga term ha Bible or a passage that is too critical or kakaiba hiya nga passage, ginaadman ko talaga hiya. A lot of times, I have read the word Sabbath. Ngan I didn't understand at all. Kay ano, dako it issue it mga Pharisees han Sabbath. Di ba kay, We know that Sabbath is just for the Jews. Ira la ito, so waray kita labot pag nababasa naton. But you know what? Grabe ka significant an lesson kay ano we need to learn about this one. Though it's very short, but you know what? It's so rich of lessons. Especially, dapat maadman naton. It's because this lesson would make us learn why Jesus had to die on that cross. Very related hiya. So we have to trace back, ano, kun ano nahinabo hini nga aton passage. While they were walking, as verse 1 is telling us, while they were walking, they got through the grain fields, and the disciples began to pick some heads of grain, rub them in their hands, and eat the kernels. Some of the Pharisees asked, "Why are you doing what is unlawful on the Sabbath?" Again, an ira issue didi ini nga pakiana. Why are you doing what is unlawful? Okay? What is unlawful? You say unlawful. Hala, diri na babaton. Again, you say unlawful. Okay, very good. Unlawful on the day of Sabbath. The disciples, how would you describe the disciples hini nga verses? They were what? They were hungry. Basic as that. Gingugutom hira. Ngan pag gingugutom ka, ano an imo ginbubuhat? Nainom? Na ano? Nakaon, syempre, because that is our mechanism. Pag gingugutom ka, makaon ka. Sugad ito na-feel an mga disciples. They were not perfect people. Diri ibig sabihin, disciples hira, diri na hira naabat han gutom or kauhaw. Our verses reveal that the disciples were hungry. So what they did, they went to a nearby grain field. Kumanto hira han grain field kay uso man ito an geography han Middle East, ano, uso ira an mga wheats, an mga grain field. They went on that place, may nakit-an hira nga grain field. And they picked, ano, they picked wheats. They picked wheats, heads of grain, and then they rubbed them. They rubbed them para matanggal an husk. An importante kasi didi an kernel, asya an kakaon. So, nakit-an ito han mga Pharisees. The Pharisees saw that. Now, kay ano issue ini hano nga pagkaon? Bisan pagkaon naman la han mga disciples, issue pa hini nga mga Pariseo. Diri na la hira nangangaon lot makiapi ha pangaon ha grain field. Ira talaga, bisan naman la pagtitimo hano, bisan pag-rub, ira gud ginkikita kon sakto na or na, ano na rason kay ano ginbubuhat ito nira. Grabe it ira, an metikuloso nira ha mga disciples and to Jesus. Now, ano ini nga ginkaon han mga disciples? Kay ano issue ini ira? Di ba? Kay bangin karuyag nira mga donuts, ano ini pakaon han mga disciples or other kind of food. Pero may ano ba ini? Pwede ba ini makaon nira? So this is what you call the wheat plant. Babagay hiya hit mais, ano, but didto ha ira diri gud didto niya mais. That's a wheat. Asya ini an ginkukuha nira, an head of grain, di ba? An head. Asya ini an ginkukuha nira, tapos may-ada kita sinisiring na kernel. An kernel an nakakaon. Pero may covering ito, di ba it, ano pa ini? It rice, it luto. Di ba may natipasi? Di ba? Tawag hit iya kuan, pinakabalay-balay, tipasi. Didi to husk, husk. An pinakabalay-balay. Urok yan. An sulod dito is kernel. Kumbaga, asya na ito an bugas. Asya ina pinaka main nira nga target, kailangan makaon nira an kernel. Sanglit ginarab nira para matanggal an husk or an covering. Nangawat ba hira? Nangangawat ba hira? Kay syempre, diri ito ira grain field. Were they stealing? Who says yes? Who says no? Waray. Oo, grabe nga congregation na, participative. Alita, hin-o nasiring nga yes, nangangawat hira? Amen, o damo kuno. Hin-o nasiring diri ito nangangawat? Amen, duro damo, ambot iyo. Okay, balik kita, hano? So, nangangawat ba hira or diri? Diri hira nangangawat. Kay ano man diri hira nangangawat? It's even in the law, okay? It's in the law. It's in the Bible. Babasahon naton ha Deuteronomy 23:24 to 25. "If you go into your neighbor's vineyard, you may eat your fill of grapes, as many as you wish, but you shall not put any in your bag. Oh, pwede ka hin tagpi-tagpi la, o na, sala anay na. Tas hala, nagkulop ka na la didto. Kay diri man kuno pangawat, basta diri susulod ha imo bag. Pero igsulod mo ngani hiya bag, ano, an siya na it stealing na ito hiya. Pag grapes ito, same is true with the grain. If you go into your neighbor's standing grain, you may pluck the ears with your hand, but you shall not put a sickle to your neighbor's standing grain. So, bawal ito hiya, ha. So, okay la an pagtagpi-tagpi. That's what the disciples did. They did not steal. Okay, waray hira mangawat. Kay ano? Kay nanguha man la hira. Okay, nagtilaw-tilaw la ito hira. So, dito hi Papa, han bata ako, inupod-upod na nak niya merkado. Madati ito hiya magtilaw-tilaw. Masing la ito hiya, "Tigpira ini?" So, may-ada ito dara hi Papa. Habal, kadadati. Pwede nga niya nabayad, pero may-ada na ito hiya mga dara-dara nga prutas ha bursa. Madati talaga ini nak Papa. Ay, masing la ito hiya nga, "Hala, kararasa man ini nga lansones. Day, tigpira ini, Day?" Ah, karadamo na nga yana ipinanguha. So, ito nga mga strategy, ano, patagpi-tagpi la. They did not steal. But ano an problema han mga Pharisees? What's their problem? Ano nira issue? Waray it hira labot, bugto. Bisan pa daw hira magkulop, magpinanguha. Their main issue was, they did that on the Sabbath. Again, they did that on the Sabbath. An mga Jews, may-ada hira do's and don'ts when it comes to Sabbath day. Now, let's talk about Sabbath. Okay, Sabbath. S-A-B-B-A-T-H. Now, when you say Sabbath, it's a Hebrew word from Shabbat. Okay, Shabbat, it iya pinaka-Hebrew word, which means to rest. O masiring ka ngani nga, "Hala, kailangan ko yana hin Sabbath." That means kailangan nimo hin rest. That is to rest. Again, Sabbath means rest. You say the word Sabbath. Okay, Sabbath means rest again. Now, when you say Sabbath in the Bible, in the biblical, ano, in the biblical principle, Sabbath is a rest once a week. May-ada one day nga rest ha usa nga week. Ngan commonly, if you're going to convert the calendar han mga Jews, an pinaka-Sabbath naton in the Gregorian calendar is Saturday. Okay? Sanglit may mga sekta, hano, nga nagse-celebrate or nagkukuan hira hin Sabbath. Nga, kuan ini, Sabado ini it aton Sabbath. Ay, Saturday talaga ito hiya. And in the 7 days of creation, as you remember, ikapira nga adlaw hi Jesus? Yes, Jesus nakadto. Amen. Hi God, ano hiya nga adlaw nag-rest? Ika? Hala, may nabata ko, ika-third. Wala man ito nga Bible nga imo ginbabasa. Nahinay-hinay na ikaw, ha? Ikapira nga adlaw? Ika-seventh day. Seventh day, God rested. Hi Lord ngani nag-rest, di ba? So, ikaw, Lord, magtitrinabaho ka 7 days. So, bangin mas higher ka pa kan Lord. Hi Lord ngani nga ika-seventh day, nag-rest hiya. Not because he was tired, but it's because he emphasized that the work is finished. Okay? And then, he rested. In Exodus 20, gin-api gud talaga ini ni Lord nga kailangan ig-observe an mga Israelites an Sabbath. If you're going to go back to the Ten Commandments, ikapira an Sabbath? Ika-fourth command. Remember the Sabbath day to keep it holy. That's the number 4. No doubt, they obeyed. Gin-obey man talaga nira, di ba? They observed the Sabbath day didto ha Israel because it was a command of the Lord. But an surprising hano hini nga Sabbath day, because it's a general talaga hiya nga biblical principle. Kay waray di ig-specify kun ano nga mga trabahoon an bawal hini nga adlaw. Nasiring la, "You must keep your Sabbath day holy." Kailangan ig-observe kuno naton an Sabbath day. Now, if you are a Jew, ano, if you're a learned man, if you're a Jew, ano an imo hunahunaon ini? Of course, masiring ka, aton mga tawo diri ini matuod kay waray ini mga laws. So tara, pag-meeting kita, tas pagkaurusa kita kun ano an mga trabahoon nga dapat diri nira buhaton. That's what they did, mga kabugtoan. They sat down, nagkamay dira meeting. Ano ba talaga an mga trabahoon nga bawal ha Sabbath day? And you know what? as their meeting concluded, nagkamay-ada hira 39, okay? 39 nga mga bawal ha Sabbath. Including, ate, may-ada didi. May-ada adto hira. Sowing seed, bawal sowing seed. Ito nga nag-scatter ka mga seed, ano? Plowing, nag-aarado, nag-harvest, bawal ito hiya. Nagba-binding, threshing, winnowing, grinding, sifting, kneading, bawal nagtatahi, bawal an baking, bawal an cooking, and so on. 39 gud man ito hiya, so imo na la tala buhaton, total rest, di ba? Rest in peace ka na la, kay karadamo an bawal pag Sabbath. Paano daw la ito kon patin eating, di ba? Facebooking, YouTubing, bawal na ito hiya. Chatting. O, asay pa, bangin magtinangis ito bug-os nga adlaw han Sabbath. Kay bawal hiya. 39, okay? 39 additional main tasks an ira gin-stipulate. You know what? We could really say nga ini nga mga Hudyo, mga bitter gud ini hira. Ini nga mga Pharisees, because their rules are just so crazy. For example, bawal hano magluto, and bawal ka mag-travel hin sobra kahirayo. Kon mag-travel ka man, dapat 3,000 feet la. So, ala, nakapipira na daw la ako. Ala, eskwelahan, naka 2,099 na ako, 2,099, 999. Usa na lang apekto. Di ak makakasulod ha eskwelahan, kay kailangan 3,000 step la an akon himuon. Bugto, grabe man ito nga kuan, ano, nga komanda ira. That's equivalent to two-thirds mile or 1 kilometer. I computed kasi. Wow. Mga 1 kilometer, sugad la ito kararani. Another crazy task, bawal tumupra. Bugto, bawal tumupra. Paano man adto kon sinisip-on ka? Tiro ka la anay hiya, buwas na hiya, igil. Hello, ha. Bawal an spitting kay ano? An plowing, di ba, bawal? An plowing, an pag-arado. Na kon nag-arado ka ngani, an soil, imo ginlulusin, ginpapasoft mo hiya, ano, yung mga holes, ano. Sugad kuno ito pag natupra ka. Kay an ground kuno, naghuhumok hiya. Tas may nafo-form hiya nga babagat hole. So, bawal magtupra. Grabe nira, no? Grabe nira mag-analyze. Pati an pagtupra, bawal ha ira. These are rules that are not scripture-based. Man-made rules la ini hiya, mga kabugtoan. And what's more surprising, we know that Judaism is the main religion of the Israel, not Christianity. According to Pastor, pira la ka percent an Christian ha Israel. But commonly didto, mga Jews la gihap. And you know what? They still obey the Sabbath day. Gin-o-obey la gihap nira an Sabbath day until yana. Pero mas complex an ira. Grabe talaga nakatawa. Hini nga ira ginbibinuhat. But not, of course, to compare any culture or to make their culture inferior and ours superior. But when it comes, even Jesus realized that this is a man-made culture and tradition. Imagine there, once ngani nga, didto kasi uso an mga hot water tap, ito nga gripo ngani nga mapaso, uso didto. Mingalimtan mo ngani hiya abrihan, tas abri la gihap hiya pagka Sabbath day, bawal nimo parungon ito nga gripo. Kairo man han nawasa. Pag hinabrihon mo la ito hiya bugto, bawal mo hiya i-turn off pag Sabbath day. An lemon, di ba nga kadamo ito hiya ha tea, ha iced tea. Bawal ito Sabbath day. Pero okay la ha isda. Another, nasiring kasi ha Exodus nga pag Sabbath day, bawal ka mag-build han fire as your light. When it's Sabbath day, they should not use electric lights. Another, kon makarigo ka, bawal an bar nga soap. Kailangan liquid soap imo gamiton. Dishwashing. Another is, adi pa. Didto ha ira, bawal mag-inalsa, bawal ka mag-inalsa bisan ano pag Sabbath day. So, paano kon may dudukoton ka ha imo pitaka? Kailangan diri mo hiya alsahon, promise, kailangan diri mo dapat hiya alsahon. Kailangan ig-reverse mo an pocket, huhulogon mo hiya. I am telling you the truth because this is an article. Asya to, didto ka ngani umukoy. Pingalimot ka ngani, di ba? Ha Israel pa gud, the death penalty ha ancient Israel. Death penalty if you intend to not obey the Sabbath. Death penalty an imo ma-experience. Did Jesus obey these man-made rules? No. He broke them. Waray hiya mag-obey, mga kabugtoan. Jesus said in Luke 5:33 to 39, "Magkakamay-ada hin new wine." Okay? Magkakamay-ada hin new wine. Ngan that is a symbolism nga once ngani kuno magkamay-ada hin new wine yana ha Israel, that means it's a better understanding of the Sabbath, of the gospel, of the kingdom of God. Gin-prophesy ito ni Jesus na magkamay-ada hin new wine in this place. Kasi the old wine, we're so traditional, we're so rigid, we're so strict. Kailangan naton han new wine. That's what is Jesus has offered at that time. Dapat diri kita kuno legalistic. So, meron ka ngani nga legalistic. It's law over the gospel. Mas aton ginfa-follow an mga doctrines and rules over the message of hope that is legalistic. Asya iton mga Pharisees, it should not be ha aton as a Christian. An maupay nga news, mga kabugtohan, is they have their own Sabbath, but we have our own Sabbath rest. Again, may-ada kita Sabbath rest, and that is Jesus. We cannot say that our Sabbath is Monday. We cannot say that your Sabbath is Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. No, because our Sabbath rest is Jesus. Let's read this verse. Ha Hebrews 4:9 to 10. "There remains a Sabbath rest," again, Sabbath rest for the people of God. "For whoever has entered God's rest has also rested from his works as God did from his." What a message, mga kabugtoan. Because we are not intended to obey those rules. Kay di ba, mga anak kita ni Lord? We should not obey those rules. Kay gin-promise na bugto ha Hebrews that those who are in Jesus has already rested from those labor. Di ba? Bugto, gintagan ka ni Lord rest. Diri mo na kailangan parungon an gripo. Diri mo na kailangan, bugto, ig-reverse an imo pocket, an imo wallet. Diri mo na kailangan, bugto, magsarit hin karuyag nimo pagkaon. It's because God, Jesus is our Sabbath rest. And why this is so important? This is so important kasi diri naton naintindihan kay ano ni Lord kailangan mamatay. Why Jesus had to die at the cross. Our reason is so shallow. Masiring la kita, why did Jesus die for you? What will be your reason? Because He loves me. Right? Di ba, masiring ka, kay love ako ni Lord, asya hiya nagpakamatay. That is true. But when you realize really what made Him die at the cross, mare-realize nimo, bugto, nga sobra kakukuri ngan kabubug-at ito nga reason nga pagsiring nimo nga love ka ni Lord. Later on, aton ito maagihan. If God has not sent His Son Jesus, we would be judged according han law. When you say law, imo ito nababasa ha Old Testament, di ba? Ngan, since we are God's people, we are ought to follow what is stipulated in the Old Testament. And that means the law will be the basis kung tama kita kan Lord or diri kita tama. Dinhi ha Pilipinas, we have laws. Di ba? Ano ito naton an tawag han hini nga batas nga aton ginsusundan? Ano ito hiya? Okay, it's the Constitution. Or in Tagalog, ano ito hiya? Konstitusyon. Tama man gud. Di ba? Ano? Di ba naton SB? Wow, Ate Sara, namati aral pan. Dati, Ate Sara. Tama ito hiya. That's the set of laws and rules sa kailangan naton i-follow dinhi aton country. But we are God's people. We should read the Bible, bugto. And you will read a lot of commandments dinhi ni Lord para ha aton. If God has not sent Jesus, we would still follow what is written here, especially Old Testament. Di ba? Igfa-follow la gihap naton ngan that will be the basis. Kun Makadto ba kita ha langit or diri kita makakadto ha langit? There are, nasiring nga ti Aika, 613 commandments ha Bible. Bugto, na-obey mo na ba ito hira? Including the Ten Commandments. Sidngon ta, waray hi Jesus kuman di kalibutan. Nagbuwa ka na? Guilty or diri guilty? Guilty. Nagin matakaw ka? Nakaklaro man gud ito ha lawas, ano? Guilty or diri guilty? Guilty, di ba? Kita la nimo sapit, guilty-guiltyhan ba ito hiya or sakto la nga guilty? Tabang may guilty la hiya. Nan-agaw ka ba hin crush han iba nga tawo? Or nan-agaw ka ba hin uyab han iba nga tawo or asawa han iba nga tawo? Guilty or not? Oh, may-ada na not, may-ada na usa-usa nga na-follow mo. Nangawat ka na. Ay, proud, oh, may proud didto dapit. May na, kawat hiya, guilty. O, nangato ka na imo parents. Amen. Guilty kita. Hin-o ba it makakadto ha langit, bugto? May-ada ba? Waray. So, kaurusa la, pagkaurusa na la kita dinhi ha kalibutan. What if you obeyed nine commandments out of 10? Remember, James 2:10. Even if you followed and obeyed the commandments, but you miss a single one, you are guilty of disobeying the whole law. Waray talaga, bugto. Ngadto ha aton ha langit. Praise God. Because it's not us who made the solution. It's God Himself. Sanglit waray makaka-boast dinhi ha aton, waray makakahambog. Kay hi Lord mismo an naghimo hin paraan. The law condemns, but Jesus justifies. When there is law, there is sin. Ayaw pangawat, nangawat ka, that's a sin. Ayaw pan-agaw han lablab han iba nga tawo, nangagaw ka. That's a sin. Ginlabay mo an imo mama han papel. Papel gad la hiya kay sweet-sweet ka lagi mama. Pero papel, papel la niya magin hapil iya. That's a sin. Because the law commands us not to do so. So it condemns us. It makes us guilty. Now we are guilty of being penalized by the Lord. You know what's the penalty of God? That's wrath. His wrath, bugto. We are worthy of experiencing eternal damnation because we are dead spiritually. You know, the law condemns, but there is one thing that the law could not do, that is to save us. It could not save you, bugto. It will never save you. It will never justify you. Nasiring ha Romans 8:3, "For what the law could not do in that it was weak through the flesh, God did by sending His own Son in the likeness of sinful flesh. On account of sin, He condemned sin in the flesh." Praise God. Because what the law could not do, Jesus did. Gin-save kita niya, bugto. Di ba, diri ka ba ma-amaze? Diri mo ma-feel an lyrics nga nasiring nga, "Jesus loves me, Jesus died for me at the cross." Bugto, feel na feel mo ito hiya pag maaram ka hini nga truth. Nga an law, bugto, waray ka niya ig-save, ginko-condemn ka, but hi Jesus gin-save ka. It did what it cannot do. And that is to save you. It means because of what Jesus did, we no longer have to labor in law. Kay kun kailangan pa naton ini, bugto, pag Sabbath day, waray dinhi nagkikiwa-kiwa aton. Waray kita mga activity, di ba? Sunday, waray meeting, waray church. Kay Sabbath, sidngon ta. Imagine if we are still living in under law. Today, many continue to live like their salvation is obtained by doing good deeds. There is one group saying, kailangan an iyo church may patusok ha igbaw. Kay para mingadto kamo ha langit pag umabot an Ginoo. May makit-an ka ngani bugto nga tipatusok an ira church paigbaw, miyangadto it ira ha langit. Another is telling you, you have to pray for who is dead para mingadto hiya ha langit. Another is you have to repeat this prayer again and again. Kailangan magsagka ka 500 steps towards ito nga mountain didto, makakaistorya mo hi Lord, papamatian ka na niya. O dinhi, diri talaga. Di ka niya papamatian kay kailangan mo sumaka 500 steps para mo ma-meet hi Lord. Bugto, that is not written in the Bible. It's never written in the Bible. Then why are we obeying it? That's what is Jesus is concerned most, bugto. Because we are looking at salvation as a different view. Na gin-earn naton hiya, ginkukurian naton hiya, kailangan naton hiya hin pagkurian. But no, Jesus already did. Ginkurian na niya, bugto. Ginpasakitan na niya iya sarili. Ginhatag na niya iya kinabuhi, iya pawis, iya dugo, an tanan nga may-ada hiya. Bugto, tapos na. Tapos na, bugto. Waray na kita mahihimo para ma-save kita. Kasi ginhimo na ni Lord. An aton na la, bugto, is to believe and have faith. Sugad la. Nasiring ngani Kuya Romeo ha amon ginkuan, ano, nasiring man, oh, na, mapas na ko dinhi Kuya Romeo. Nasiring man ni Kuya Romeo ha amon CG, and these words are right. Nga, you cannot be saved by the law. It only gives knowledge that we have sinned. Where there is no law, there is no sin. And so we are saved by grace through faith. Di ba, Ephesians, mga kabugtoan, Ephesians 2:8 to 9. We are saved by grace through, ano nga word, bugto? Through? Through? May faith na ba kita yana? May faith ka na ba nga hi Lord nabuhi hiya utro, nagpakamatay hiya imo ha cross? May faith ka na ba nga love ka han Ginoo? May faith ka na ba kan Jesus? If you have, then the salvation is guaranteed. Sure ito hiya. Pero kon waray ngani kita Jesus, kairo naton. Sanglit hi Lord nasiring hiya, "Go and make disciples of all nation." Kasi ini nga akon message, ini nga akon message, this is a message of salvation. They don't know that when they don't have me, there is no life, there is no salvation. You cannot go to where I would be if you don't have me. Di ba? An siya gud na kay nasiring hi Lord, "Before ako sumagka ha langit, kailangan i-proclaim ini niyo nga message." Kay kairo, bugto, kon waray Jesus. Why? Because it's like the law is the basis kon miyangadto hira kan Lord or diri. Not under grace. May kilala ka ba yana, bugto, na kailangan han message of grace? Kon may-ada pa, bugto, we have that task. But if you have Jesus, you have freedom. Wow. Ano? Kaupay, bugto, kasi hi Lord, diri la salvation an iya ginahatag aton, but it's a freedom. Di ba? It's a freedom han penalty han law. Kasi nasiring an law, you have to be penalized by the wrath of God. By the wrath of God. But nasiring hi Jesus, "No, because my blood has already shed. Ginlimpyo ko na ini hiya, ginsalbar ko na ini hiya, ginpasaylo ko na ini hiya." Sanglit, free na ito hiya. What the law is telling you na kailangan sugad hini, sugad hito, diri na maepekto ha iya. Because, "Father, I have already saved his life pinaagi han akon kinabuhi. Ginlimpyuhan ko na ini hiya nga tawo. Gin-set free ko na ini hiya." Siring daw imo sapit, "Bugto, malayang malaya ka na." Malaya. Kanta ka na lang. Amen. Amen. Malaya na ba kita, mga kabugtuan? Amen. We are free, di ba? Nasiring ngani, "When the Son sets free, is free indeed." Kadadamo han butang, mga kabugtuan, nga nawara ha aton han nagpakamatay hi Lord the cross. Praise God for that. Ano an answer ni Jesus han accusation han mga Pharisees? What did Jesus say when they accused him? Gina-allow niya an iya mga disciples nga kumaon han grain on the Sabbath day. Naano hi Lord? Nasiring hiya, Jesus answered them, "Have you never read what David did when he and his companions were hungry? He entered the house of God, he took the consecrated bread, he ate what is lawful only for priests to eat, and he also gave some to his companions." Adik ko dinhi hi David. Inkaon niya, bugto, an pagkaon nga para la ha mga priest, gintagan pa niya iya mga upod. But kay ano man ni Jesus gingamit ini nga example? Why? Kay ano gingamit ni Lord ini nga example? Now, going back, ano, going back ini nga scenario. This is located ha Bible. It's located in 1 Samuel 21 verses 1 to 6. An siya inin event kun diin hi Saul, hi King Saul, gin-chase niya hi David. Di man? Oh. Di ba? Hala, husay ni David. An siya ini an chasing. Kasi, an reason naman kay ano ginpamiling talaga ni Saul hi David, because he was no longer the king. An king na nga gin-appoint, nga gin-anointed ni Lord is hi David. The people chose Saul, but God chose David. Pakahibaro ini ni Saul, ginpamiling ini niya hi David. "Diri, ako la an king dapat, papatayon ko gud ini hi David. Nakakaulang hiya ha akon pagigin hadi." So, ginpamiling talaga ini niya. Kairo man ni David, di ba? Gin-appoint la ngani hiya, gin-anoint la ngani hiya king han Israel, may-ada pa nakapapatay ha iya. So, David fled from King Saul. He ran from his presence. He went to different places para diri la hiya makit-an. Now, since may-ada hiya mga upod, he got so hungry. Okay? Ginggutom hira, kailangan nira pagkaon. Waray na hira pagkaon. So, ini hi David, kumadto ini ha priest. Ay, maaram hiya may mga tinapay an mga priest. Actually, ini nga tinapay, han, according to the Bible, ini nga tinapay is ginbabalyuan niya every 12 days. So, an old nga tinapay, ginpapakaon ha mga priest. Dapat ha priest la ito, ha? Kay consecrated an tawag ito ha iya, para la ha priest. After 12 days, bag-o na liwat hiya nga mga loaves of bread. Now, an masasalin nga mga bread, ano, an old breads, an makaon, an priest. Kumadto hi David with his companion, kumadto hiya, pati niya mga upod, nasiring man nira, nasiring man ni David, "Ginsugo kami kuno han hadi." Nagbinuwa pa hiya. "Ginsugo kami han hadi pakanhi, tapos secret mission la ini namon. Kailangan namon tinapay." Tapos nasiring man an priest, "Kay ano kuno?" "Because we need it. Kay waray na kami pagkaon." Pagkita han priest, an salin na la talaga is an bread. Ini nga nakadto ha verse naton. Ginhatag ba han priest? Waray. Ginhatag? Waray. Ginhatag, bugto. Imagine, the priest knew that this consecrated bread should not be eaten by anyone else, by those priests only. Kay ano man niya ginhatag an bread kan David? Because the necessity is more important than religiosity. Nasiring ha Mark 2:27, "The Sabbath was made for man, not man for the Sabbath." Ano ibig sabihin hini? The Sabbath was made for man, not man for the Sabbath. Gin-create an Sabbath para aton, bugto, para ha aton hiya. So, dapat makaka-benefit kita. An mag-a-adjust, bugto, an aton ginbubuhat ha Sabbath, diri kita an mag-a-adjust ha Sabbath. Kay nasiring an Sabbath, bawal eh. Bawal ka kumaon nito. Pero because you need that, yun, you are allowed to do that. That's according to Jesus. Kasi kailangan mo ito hiya, kailangan ighatag ito ha imo, regardless of what is stipulated ha iyo doctrine. Nasiring ngani dinhi, Alistair, "No ceremonial provision should stand in the way of providing for the essentials of life." Hira Jesus, gingugutom hira. Naano man hi Lord? Makaon kamo grain or diri kamo makaon? Nasiring hi Jesus, makaon kamo grain. Kasi gingugutom kamo, kailangan niyo. Di ba? So, Jesus is preceding, okay? Ginpi-precede niya, mas gintatagan niya importansya an iya compassion kaysa kun ano an bawal ha law. Bugto, grabe ito nga compassion ni Lord. Kasi concerned hiya kun ano an imo kailangan. Diri hiya concerned, bugto, if you have disobeyed what is written in the law. Kailangan niya mga disciples hin pagkaon. Another passage nga eh. Siring didi, nga, going on from that place, he went into their synagogue, and a man with a shriveled hand was there, looking for a reason to bring charges against Jesus. They asked him, "Is it lawful to heal on the Sabbath?" Di ba, need na liwat ini, bugto. Han kanina, hunger. Yana, it's a healing. Kailangan healing. Naano man ni Jesus? He said, "If any of you has a sheep and it falls into a pit on the Sabbath, will you not take hold of it and lift it out?" Kon may nahulog nga tupa, hano, ha usa nga pit, ha usa nga well, kukuhaon mo ba ito or diri kay tungod Sabbath? Naano hi Lord? How much more valuable is a person than a sheep? Kukuhaon ito, bugto, kasi tupa ito hiya. Asay pa an tawo? Diri mo ba igi-heal an tawo bisan Sabbath? Therefore, it is lawful to do good on the Sabbath. Kaupay hini nga message, bugto. Grabe an compassion han Ginoo ha imo. Though we failed a lot of times, a thousand of times we failed, God is so compassionate ha imo. David is true when he said, "The Lord is compassionate, slow to anger, and abounding in love." Nakit-an ka niya nga diri nagpi-pray. Love ka ni Lord? Diri. Love ka la gihap niya. Gin-blame mo hi God kay waray ka kapasar an exam. Love ka ni Lord? Diri. Love ka la gihap niya. Lumayas ka ha iyo balay. Pinag-aaragway ni mga kabugtoan and parents. Love ka ba ni Lord? Diri. Love ka la gihap niya. Because His compassion, bugto, His mercy is greater than His judgment. It's wrong to say nga masiring kita, "Ah, kay drug addict man ito hiya. Ah, diri ito hiya masi-save. Ito hiya, nagbibinuli ito hiya. Ako, nagbinanantok ito hiya han high school. Diri kami ngadto langit." Or masiring ka na, "Di ka ngani sumakob ha amon simbahan, bahala ka, diri ka makakatamak bisan ano nga tamakan ha langit. An sakob anay ha amon simbahan." Mag-uol naman ini na ak cell group. Babatukan ko na ini kay diri na namamati ini ha akon. Pirmi nagpipinasaway, kada sagdon ko, 2 weeks na nga sagdon ko, diri gud ini namamati. Karasa la ini pagkurumos, kon papel pa ini, ginkurumos ko na ini. We are humans. Amen. We could feel that. Mafe-feel natin ito, bugto, because we are humans. Weak kita emotionally. Vulnerable kita emotionally. But the Lord, iba an iya principle eh. Iba an iya principle. You are worth saving. You are worth dying for. Amen. Sabbath was a gift to God to the Israelites in order for them to reflect how good God is. An design han Sabbath, kay ano nasiring hi Lord nga, you have to rest one day in a week. An design ni Lord was for His people to make that day contemplating on His words, contemplating on His marvelous deeds. Kay nasiring hiya, bugto, ha mga Israelites, after they were saved from the enslavement of the Egyptians, nasiring hi Lord, "You have to keep Sabbath. You have to remember the good things I did. You have to remember the" Amen. You have to remember to drink. Kain ng tubig. Hain. Ay, diyan. Praise God. Thank you, Lord, an tubig. Again, nasiring Lord, kailangan i-remember nimo an miracles. That's how the Sabbath was designed, mga kabugtoan. But the Pharisees, ano, gin-twist ito nira. It was a gift of God. Bugto, regalo, blessing, an Sabbath. Kasi it's a rest, di ba? It's a rest. Mai-remember nimo an words han kamaupay han Ginoo. But ginhimo nira nga burden. Ginhimo nira nga trap an Sabbath. Ginhimo pa nira hi Jesus nga blasphemous of the Sabbath. They don't know that Jesus is the Lord of Sabbath. Imagine, an gift, bugto, nagin trap na hiya, nagin prison na hiya, nagin curse na hiya. May mga gifts sa aton kinabuhi nga ginhatag hi Lord, and we are willing to receive them. When you receive the gift, hin-o dinhi an naka-receive hin gift yana nga adlaw? Mighty, Mama Rose, o, di ba? Ito niya. Cake, cake naman. Hin-o, naka-receive ka hito nga adlaw? Oy, amen, o, da. Yan, mga chocolate na, mga pepero. O. Hin-o pa dinhi mga naka-receive nga letter, letter, or kuan, bisan haggad la, di ba? Naka-receive ka hito, or gift. Ano imo nafe-feel? Di ba, grateful ka, ano pa? Siyempre, flattered ka. Regalo gud ito hiya. Waray man ito kurian, waray ito bayda. So, regalo, ginhatag la ito ha imo, no? But you know what, bugto, ha aton kinabuhi, we are receiving gifts, but oftentimes, they become prison ha aton. Technology. It's a gift. It's a God-given gift. Pinaagi hin technology, di ba? Makaka-preach kita, not just face-to-face, but online. Pinaagi hin technology, we can upload, we can reach out the netizens online. Damo an nag-reach out aton. May mga donors kita online. Praise God for that. You can call, you can chat. Life is so easy with technology, but at the same time, this gift, bugto, this gift is imprisoning us. It makes us insecure. Guti la akon likes kaysa akon sangkay. Guti la nagsi-seen an akon mga chat. Ano sa ko man nga kuan? Ka-chat man niya, akon diri nga niya na-chat. Bugto, it makes us insecure. It makes us less valued. An technology gihap, naghatag hiya ha aton, ano? It, naghatag hiya ha aton hin time para gi-expose aton aton sarili ha technology. Hasta waray na kita time para aton family. It steals our time. It steals our moments, special moments with your sangkay. It steals, mga kabugtoan, han precious time naton ha imo loved ones. May kilala ka ba nga pag nagba-bonding ngani kamo, nag-cell group, adto ka balay, nagsisinilpon la hiya? May kilala ka nga sugad hito? Kon may kilala ka, bugto, ito nga gift, ginpriso na hiya. According han akon nabasa, no, in a day, may-ada kita 2 hours and 24 minutes nga exposure ha social media. 4 billion, ma-5 billion na an engage ha social media. So, kadadamo na may social media. Ngan an number one, bugto, ano, nga gingagamit nga social media platform, an Facebook. An ikaduha, YouTube. An, tas Instagram. Okay, tas TikTok, Twitter, tapos TikTok, and then Snapchat. Ini hiya, bugto. May-ada ako nabasa nga usa nga article nasiring man, mas damo kuno an aton free time kaysa han una nga generation. Na-shock ako kasi mas damo lugod an amon time yana nga busy lugod. So, dinhi, di ba, may mga gibibinuhat kita. Pero an siring hito ha research, mas damo kuno an free time naton kaysa han una nga generation. And that's true. Damo aton free time, pero nakokonsume hiya ha diri mag-upay nga butang. We are technology rich, but we are time poor. We are time poor. Hin-o dinhi an mas preferred an mobile Bible kaysa han printed nga Bible? Hin-o dinhi an preferred nga mag-take notes ha cellphone than note-taking ha notebook? Hin-o dinhi an mostly, karuyag talaga, pirmi hiya nagla-live la, diri na-attend dinhi an cell group? I don't say I condemn you, but I am telling you, you are so technologically dependent. It has captured you, bugto. And I pray it would never waste your time. Kasi nasiring dida ha Ephesians, "Pay careful attention then to how you walk, not as unwise, but as wise, making the most of the time, because the days are evil." Again, make the most of your time because the days are evil. Let's manage our time properly, mga kabugtoan. The reason is, we only have small amount of time on this planet. Kon nako-consume la hiya han mga butang nga diri mag-upay, karag, bugto, an hours, an days, an weeks, nga sana na-lived out nimo ha purpose nga para kan Lord. But if we don't manage our time well, then we are being unwise. Nag-iinano ka yana, bugto? Are you using your time ba kan Lord? Or are you wasting the time nga ginhatag ni Lord ha imo? Don't be too dependent to technology because it can be a good servant, but it can also be a terrible master. So the next time that you are with you han imo loved ones, choose the person and not the phone. Bugto, pilia an tawo, diri an cellphone. Sidnga daw imo sapit. Bugto, parunga ito. Siring ito, siring nga iya. Sige, parunga ito. Turn it off. I don't mean an mga nag-take note na yana, ha? Kay bangin gin-turn off niyo, no? Ibig sabihin ko la ito iya. For example, ha imo precious time with other people. Ito, pilia an tawo, mas importante an tawo. Another, income, di ba? Income is a gift. Hin-o dinhi daw, kon mga honest kita, hin-o dinhi mga sweldo an range? Oo, akala na. Hin-o dinhi an sweldo an range, 10,000 to 15,000. Oh. Oh, ala, may-ada didto, ano? 15 to 20,000, may-ada dinhi. O, 20 to 30,000. Nadito didi, namamahon an mga sweldo. Income, bugto, is a gift. Amen. Gift ba an income? Amen. Gift talaga, mga kabugtoan, an income. But when the income is taking over our step, until we are so much occupied to earn and earn and earn it until we forget God, that becomes a prison. 1 Timothy 6:10. Some people, eager for money, have wandered from the faith and pierced themselves with many griefs. Again, some people eager for money have wandered from the faith and pierced themselves with many griefs. Damo, bugto, naka-receive han wealth, but hain na hira yana? They have wandered from their faith. And thus, kadadamo an ira mga griefs. Because an ira main source is not the Lord. They are so dependent han ginahatag han tawo ha ira. They are too occupied. Ano tak ikakaunon buwas? Ano tak isusura buwas? Ano tak ibabayad buwas nga bill? Ano sugad dinhi, sugad didto? We have forgotten, bugto, that we have God who is a great provider. When worry is taking over us, we forget who God is. Kon hin-o hi Lord ha imo. And lastly, I'm sorry to say this, but your partner is a gift, but that person could be your prison. That person could be your prison. Guti-guti la masiring ha imo, Waray ka man mag-chat akon bug-os nga gab-i. Nakain ka? Guti-guti la masiring. Hin-o im upod? Baby time naton kagab-i. Waray mo ngani kadtoa. Ayaw pagkinadto didto, ha? Kay waray ngani kita-kita imo. Maglinaang ka lugod. Ugto may nag-isinugad ba ito imo? Palambing la ito hiya. Palambing. Again, your partner could be your prison. I have a question. Is it okay to date a non-Christian? Okay ba, bugto, to date a non-Christian? Ah, waray nabaton. Di kita confident. Ala, is it okay to date a non-Christian? No, di ba? Because the Bible forbids it. Kay ano, bagat diri kita sure, hala, bangin dinhi aton may-ada na mga. Ito yang tikangan na. Alitaw, it's never, ever okay to date a non-Christian because the Bible forbids it. Pamiling na la dinhi ha church, bugto, ada man la ito hiya, oh. Pira la ito kapiktaw nga lingkuran, bangin hiya na. Kita-kita anay ha tuo, ha wala, ha kuan. Naano, bugto, ha Bible? Do not be yoked together with unbelievers. For what do righteousness and wickedness have in common? Tama man gud liwat, ano, hi Paul. Or what fellowship can light have with darkness? Di man maupay, ano, maghalo an mabusag tas maitom. Kon mabusag ka, mabusag ka. Kon maitom ka. Hala, pamiling maitom, diri ito nga tagduwa, diri ito nga duwa nga mga differences. But, you know, literally speaking, the word yoke here, again, the word yoke here is a farming term. Anong sinisiring nga yoke? Yoke is this one, di ba? Ha pag-arado, an nagko-connect ha ira nga duduwa is this one. You call this a yoke. What if aya man iya ka padis? Ata, makakaarado ba ito iya? Kanding, bugto, yato, tamsi. Kailangan kapareho niya, maupay pa hiya, yoke together. Ah, talaga. Alam mo, palakpak lat hadi. Paano, bugto, kon an imo padis sugad hadi? Pretty la hiya, pero diri hiya parehas nimo. Again, do not be yoked with unbelievers. Even mga friends nimo, bugto. Because they could be your prison. An imo nga partner yana, bugto, hiya ba an reason kay ano diri ka nakaka-attend? An imo nga partner an reason kay ano nali-late ka? Mas naigi ba an decision imo partner kaysa an imo conviction? Do you love your partner more than God? It's a prison. You have to be free. We have to break this. Jesus loves to break things. Luke 5:1 to 11, naruba an net kay sobra kadadamo an mga isda. Luke 5:17 to 26, gin-break an mga kasangkayan, ano, gin-break an mga kasangkayan, an roof, para la ma-heal an paralyzed man. Another, nasiring hi Jesus, an wine, may-ada wine skin, may surudlan ito hiya. But what if an wine skin, an surudlan old, pero an wine bag-o? Ano man na ba wine skin? It will break. It will waste the wine. Kasi bag-o an wine, old an wine skin. Mabi-break ito hiya. That happened in Luke chapter 5. And in Luke chapter 6, Jesus broke something. That is the Sabbath. As you can see, we need Jesus to break something in our lives. Nasiring ka, "Lord, enough na ini hiya. I have to break my silence. I have to tell my family nga Christian na ako, nga nag-serve na ako." Or masiring ka, "This relationship is not healthy anymore. I have to break this. For years, I indulge in this addiction. It's time to break this curse. I've been using my talent dinhi ha kalibutan, but now I'm going to use it for God. I have to break this dream." Kay para gud la kan Lord. We need Jesus, mga kabugtoan, to break something in us because our blessings are never being received because there's still something in us nga diri ginuruba ni Lord. God loves to break something before He gives out His miracle. God has to break us. Praise God, mga kabugtoan, because the chains nga nagpapriso ha aton, gin-break na ito ni Lord. One thing, and one great thing nga gin-break ni Lord nga chain ha aton is the bondage of the enemy. When Jesus died at the cross, bugto, ano an nawara ha imo? Ano an tumunog ha imo? Mga kadena. Because Jesus broke that chain in us. God loves to break something. God loves to break something. So, pili kita, bugto, career or hi Lord. Pili kita, an imo dream or an Ginoo. Pili kita, an imo loved one or an Ginoo. Because we can only serve one master. We have to choose between tradition or truth. Before truth begins, God has to break us. As a freed child of the King, do not seek out your old shackles. Ayaw na pamilnga, ngan ayaw na pag-awil han una nimo nga kinabuhi. Kay ginuruba na ito ni Lord. Di ba? Gin-break na ito ni Lord. So, kay ano pa ba pamilngon an na-broken na ha imo, an nawara na ha imo? Why would you choose nga pamilngon an butang nga ginruba na ni Lord? It's so useless. It's a waste of time. Because God has given you freedom, bugto. God has given you freedom, not with the law, but by His grace. Another, lastly, nasiring hi Lord, then Jesus said to them, "The Son of Man is Lord of the Sabbath." Why is He the Lord of the Sabbath? Kay nasiring an mga Pharisees, "Dapat sugad hini ha Sabbath. Dapat sugad hini, dapat nagsusugad kamo." So, hira na an Lord of Sabbath. But Jesus is the Lord of Sabbath. Nasiring hi Lord, "The Son of Man is the Lord of Sabbath." I have the authority of the Sabbath. I have the authority kon okay la ini or diri. I have the authority kon okay la ini pakaon an mga disciples or diri, because I am the Lord of the Sabbath. I have created the Sabbath for rest. I have created the Sabbath for you to enjoy. I have created the Sabbath for you to be with me, not to torture you, not to torment you. God designed cell group for you to enjoy. God designed service for you to be excited. We are journaling for us to experience the goodness of God, not to torture us. Is coming to God a burden? Is praying to God a burden? Is worshiping God a burden, bugto? If it does, you have considered God as a tradition. God is not your tradition. He is your God. How are you handling your gifts right now? Gin-ano mo, bugto, an gifts nga ginhatag ni Lord? An blessings nga imo na-receive? How have you handled your work? How have you handled your partner? How have you handled your friends? How have you handled your income? How have you handled the hundreds of likes on Facebook? How have you handled han imo mga na-achieve ha life? Blessing pa ba ha imo an may-ada ka or diri na? Gift pa ba ito, bugto? Or prisuhan na? Aada ka pa ba kan Lord? Or waray na? Let's stand up.